Qırımtatar tilinde sevimli sözüñiz? Qoranta, birlik, çast, baht, mabetlik ve elbette sevgi. Ana tilimizni nasıl ögrenmek mümkün? Ana tilimizni elbette qorantadan ögrenilir. Ana tili degende anadan ögrenmek kerek olur, çünki ana balayı doquz ay taşıy, soñ ayneni yırlay, elbette laf ete, anadan. Sevimli qırımtatar yırıñız nasıl? Yırlarımız episi dülber, bir-birinden güzel episi, amma olsun. Çıqıp da yükseklerden baqma, meni de ateşlere bıraqma. Sağ yanıña güller de taqma, halq içinde nam olmazmı? Yalıboy, çöl ya da Ortayolaq şivesi? Yalıboy. Şivede eñ külünçli ibare? Çoq saylayan tazına qalır. Qırımtatarca laf et, çünki. Çünki qırımtatar olaraq bu bizim toprağımız, biz laf etmesek, kim laf etir?